Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onorálla uggwá baçi mikká video ainní, hás gorí fisóttu ekkán diyana screenshot dite asé, yián mobile application or zin transaction thiañ foicá diyé dé, endilla ekkán screenshot. Yián diyé dé onorá buzí faro fán, zibá mobile application asé, ibáttun manúic ókkole hondilla income ókkol gorédde, zin hás gorí furan asé ítara. Te video ibá bananor moksód óilde, goto hailla uggwá añár muntun video aiccé, uggwá maincé añáre target goríyore hotá hoódde hondilla, héen goillé manúic ókkole bail diyore, endilla manúicoré de asé, zalor mazé félar jiníc unottún basi táikko, endilla hoi de asé, mani, uggwá tejjang diyore de asé, manúic ókkolore birar hotá yiánoré hoitó saiyé dé, hás gorí jiníc yián aññí buzí faijjí, buzí fariyore de asé, aññí yó tuáñre hoóidde indirect gorí. Yar age ekkán jiníc onorá fottí uggwá maincé hoi fare de táibo, zibá uggwá ATM hoiyore, bout maincór thiañ ókkol háfelaiyé házar házar. E jiníc ibár mazé manúic ókkole invite gorédde, time ibár mazé tuñí ziyata accíla, tuñí deikkáyo, tuñí dekí baade honókkan ínor mutallek abas tuilló de asé né? Toi aijja zibá application daháidde asé, ibá totally free, ibár mazé honó thiañ no laibo tuáñttún. Zodi tuñí eéñte uggwá free user, tuáñr baránggun tuñí kinór en goilé, zibá ATM asé, ínor mazé tuáñttún thiañ gólai di baade asé, giya gorá foittó de, ínor mazé tuñí abas no do, kiyólla jiníc ínor mazé tuáñr honókkan nuksan no óito de étolla. Toi jiníc yiánor mazé tuáñttún endilla hodún nuksan óibo, zinor zoriya tuáñr TikTokor zin baráng besodde asé, hín maincé no loibo de, híanoré dor góli baade asé, tuñí manúic ókkolore agottún hotá nosiyot goródde, eçé duniyair mazé manúic sob somoi bekkún edhílla no táke. Ehón agor Arkanor manúic ín no, zar demak tattún asé. Ehón aññí zibá dahái didde asé, ín fottí uggwá maincé faida faibolla, fottí zone de asé, nizor commission zin baráng kine de asé, hín zargún tel óibolla dahái diyé de. Eçé honíkore aññí de asé target goijjí de nái. Hás gorí zetará añár video ibá soódde asé, onorá nise comment gorí zainle jiníc yián tuñí dahái diba, mobile application ibár mazé hontú nuksan asé de, honnán tuáñlla gunári óibo de, jiníc yián añáre dahái diyé. Ar zodi ki ibáye, mani ibár zoriya tuáñr dukkót forer, zedún aññí video banaiyí de asé, fottí video aññí de asé delete gorí félaiyum. Ibár mazé fottí uggwá maincólla faida, zetará síra, tuñí uggwá manúic, tuñí hodún online or mazé, macór mazé fañssán sairgán baráng estemal goró. Hínor mazé tuñí ki for, ehón TikTokottún order dodde eçé, ekkán ek tikka foicá dó no for. Mobile application ibár zoriya tuñí hínottún 100 thiañr baráng kinnó en goilé de asé, tuñí héntun 20 thiañttún 10 thiañr bútore de asé commission faiba, zibá tuáñr baráng asé, e bana tuñí kinnó de ínor mazé. Ehón thiañ ín hontará loi zargói en goilé, añárar dul hodún zin TikTokor mazé baráng promote gorédde asé, hítara loi zargói de. Manúic ibá icára gorédde bana jiníc yiánolla, yar age ATM zibá asé, íbar mazé íbattún honó nuksan no óibo. Zar thiañ ze zeén goríbo goróggoi, añár loi ere honó sain no goré, endilla hoi de asé, ignore gorí dil jiníc yiánoré. Te ehón zin íbar fidhóre aizar goi de asé, étolla de asé, dhoore agottún lota manúic ókkolore mani zanai dedde, éçe no gólibólla. Hás gorí zetará mobile wagaira sibi zano, ar lekáfora túramura fori zano, onorálla de asé bála option asé. Onorá zibá mobile application asé, ibáre góliyore research gorí saiba, tuñí de asé agottún héçe de asé no góliba goi, kessú no sini no zani. Zodi ki tuñí héçe affiliate gorór en goilé, tuñí uggwá free user óile ze honíkka de asé download gorí, order gorí zanor en goilé de asé, zar commission te loi faribó. Jiníc híanoré bái aññí onoráre fottí uggwá maincóre message hían diyé de, eçé honíkore eçé thiañ gólai dógoi, añáre thiañ dógoi, héndilla hoiyé de nái. Acá gorí tuñí buzí faijjó. Ar onorá aijjó foijjonto mobile mazé join no dóile onorálla link aijjó foijjonto asé. Ar TikTokor profile ot héntu zaiyóre onorá jiníc íbaré age cúndor gorí fori saiba, fori zanor en goilé. Toi baade de asé tuñí íba install goríba de tuáñr phone or mazé. Eçé honíkottún honíkore thiañ diya no foribó, zar thiañ te hamaibó de. Assalamu alaikum.